Le froid comme je ne l'avais jamais senti. Vivre dans la vie, et ce retour vers la nature, un retour vers l'immesurable, vers une brume inexplorée. Moi, qui avais l'habitude de tenir ma vie en main, je me retrouve dans cette tente avec une couverture déchirée et mes réflexes inutiles de citadin comme seul compagnon. Un froid comme je ne l'avais jamais senti. Un retour à la réalité, la fausse impression de sécurité que nous donne la vie. Se plaire à se dire que les accidents n'arrivent qu'aux plus maladroits. Se mettre un masque devant soi. Oublier que la mort peut nous faucher à tout moment. Oublier que la foudre peut s'abattre à tout moment, sans crier gare, sans prévenir. S'occuper à vivre. Poursuivre ses idées, ses rêves, qu'on croit siennes, mais qui nous ont été livrés clés en main. Cette vie où on se retrouve à nous occuper, est-ce ça la vraie vie? La vie, illusion de la vie, les émissions TV sans fin, la quête du plaisir, la publicité, les marques de lessive, de chocolat, de jus, les bouteilles de vin. Quel millénisme pour le vin, s'il vous plaît? Le serveur qui me remplit conscieusement un verre de vin. Mon désir d'apparaître connaisseur, cette façon religieuse, fabriquée, d'emporter le verre vers ma bouche, d'en goûter, en pensant à cette convention de la société qui doit suivre à cette burlesque mise en scène. Un froid comme je ne l'avais jamais senti. Et cette altitude de se laisser hypnotiser, de vivre une demi-existence faite de boulot et de transport, de passer dans une semi-conscience où on prend le transport pour aller travailler et où on travaille pour mieux se reposer et où on se repose pour mieux travailler. Un mois entre, un autre sort, une année passe, 5 années défilent. On attend la trentaine, la quarantaine, la cinquantaine, la soixantaine pour se remettre en question. Pendant quelques jours, avant de retomber dans le spectre d'une existence facile. Un froid terrible qui me fait claquer des dents. Une perte d'essence. Mes dents ne m'obéissent plus, deviennent créatures vivantes par elles-mêmes, se parlent, s'échangent des bruissements. Mon esprit, qui s'est affranchi de moi, voit ma vie défiler. Une image en pensant autre, une série TV, le souvenir d'un film, une musique qui se trame, des souvenirs préfabriqués, virtuels, et puis mes collègues de travail. L'esprit d'équipe dans l'entreprise, un complot élaboré pour user mes meilleures années. Et ce sens d'appartenance à une société, à une communauté, une illusion créée pour me rendre plus productif, plus travailleur, plus esclave. Otage du regard des autres, s'habiller pour mieux paraître, discuter pour mieux plaire, se sentir triste quand on nous oublie, se remettre en question quand on nous invite pas. On se plaît des compliments, on délie les mauvaises vérités, on s'engage dans un jeu de séduction continue, victime de nos désirs, nos regards ne regardent plus. Ils déshabillent, nos fantasmes prennent le dessus. C'est ça la vie, c'est ce
ce plaisir intense, momentané, qu'on souhaite rendre constant. J'enlève ma chaussette de mon pied pétrifié. Mon esprit tordu m'a donné cet ordre. Si j'ai froid avec la chaussette, j'aurai moins froid sans la chaussette. Je n'essaie pas de comprendre. Je me disais toujours que je resterais raisonnable dans ces situations-là. Mais mon esprit divague, halète, noyé par des vagues successives d'hallucinations. Il refuse mes rappels à l'ordre. J'essaie de me recentrer, de me replacer. Je me heurte à une brume sans profondeur. Est-ce ça l'hypothermie? Des étiquettes, des concepts, des idées. L'hypothermie, un nom compliqué comme moi. Je me retrouve à me satisfaire de ma culture. J'ai très froid et je tremble. Et l'ombre d'une réalisation me tombe dessus. Dans ce frémissement vivant qui traverse tout mon corps, ce froid réel qui fait trembler mes pieds, cette humidité ruisselante qui trempe mes cheveux, ce souffle glacial génial qui pénètre à travers les trous de la couverture. Et à des milliers de kilomètres de cette ville où je suis dorloté, choyé, couvert, entouré, comblé, là, dans cette forêt, sous cette tente, je suis en train d'exister intensément, douloureusement, passionnément, frénétiquement. Je suis en train de vivre.